Oke, selamat pagi guys. So hari ini pukul 7.48 pagi, 9 Desember 2021. So hari ini saya mau share sedikit lah tips macam mana kita entry uh, menggunakan confirmation engulfing di time frame besar. Bukanlah besar sangat pada saya, iaitu H1, tapi dekat goal H1 ni dah memadai lah untuk kita gunakan sebagai confirmation. Okey, so hari ini saya mau tunjuk dua setup yang cantik lah pada minggu lepas, di mana confirmation menggunakan engulfing di time frame H1 dan dekat time frame kecil dia membentuk QM, Quasimodo ataupun head and shoulders lah. Okey. So kalau tengok dekat graf ni, saya sudah sediakan saya sudah marking dua kawasan di mana tempat entry point pada minggu lepas. Okey. Sorry, bukan ni. Saya tersilap dekat sini. Okey. So kalau kita tengok yang pertama dulu, yang sebelah kiri ni. Katakan kita nampak satu engulfing dekat area ni. Ada engulfing, kita engulfing close H1. okey. Dan kita tahu engulfing ni react daripada supply zone di sebelah kanan, di sebelah kiri ya. Dia react daripada supply zone. Okey. Dan dia membuat rejection. Membentuk satu bearish engulfing lah. Okay. And then kita tengok dekat time frame kecil, contohnya dekat time frame M5. Okay, biasanya saya akan pergi M5 lah untuk mencari setup. Okay. So dekat M5. Alright, so saya delete balik ni. Okay, dekat M5, katakan dia membentuk satu setup. Dia membentuk bearish engulfing di time frame H1. So dekat time frame kecil, dekat time frame M5, dia akan membentuk satu QM. Cuma shadow saja dekat sini. So kita tengok dia ada high, low, ada high dekat sini, low, high. Lepas tu dia turun secara drastik. Okay, dia drop secara drastik. Okay. And then dia datang balik secara slow, dia naik balik kan. And then dia naik menuju mencari QM level. Okay. So high, low, high, low. Dia balik dekat sini, area ni. Dan di sinilah kita akan pancung zero float. Okay. Kalau nak lagi sharp, dekat M5 pun sudah nampak lah M5 ni. Okay. Nampak high, low, low. Dia naik pergi QM level, kita ambil risiko untuk entry. Okay. Dan dekat QM level ni, kalau kita tengok juga, dia adalah line SSR. Ada berapa resistance dekat sini. 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu dia naik, dia turun, membuat fake out. And then dia naik balik sekali lagi, baru dia terjun berapa ratus pips ni. Okay, beratus-ratus pips lah. Turun 160 pips. Okay, masa ni saya entry instant. Dapatlah profit sedikit. Okay, yang ni adalah yang pertama. Dan yang kedua dekat sini, iaitu dekat H1 tadi. Yang ni, yang first tadi, yang ni kan, setup dekat sebelah sini ni. Yang kedua ni, tapi yang ni dia tidak membentuk QM level sebab tak ada low. Tapi dekat H1 kita nampak dia ada satu engulfing lah dekat sini. And then dekat time frame kecil, okay, dekat time frame kecil, dia ada high, low, high. Tapi dia tak ada low. Kemudian dia naik balik. Dekat time frame kecil kita tengok balik.
dekat time frame M5. Okey, saya suka tengok dekat time frame M5. Okey, kalau kita tengok dekat time frame M5 ni, dia membuat high low, high low, tapi tak ada low low. So yang ni dia tak nampak sangat sebagai pattern QM. Okey, tapi dia membentuk pattern head and shoulders. Okey, bahu kiri, kemudian bahu kanan, kepala, and then naik membentuk head and shoulders. Okey, dan dia naik balik. Kita ambil risiko dalam berapa pips stop loss, agak tinggi jugalah, tidaklah tinggi sangat, dalam 20 pips 25 pips macam tu. And then dia naik, dia turun maksimum sampai kalau kita hold lah, maksimum sampai juga 100 pips. Okay, so 1:8, 1:7 memadai lah. Okay, dan entry sharp dekat sini lah tempat-tempat kita boleh pancung zero float untuk QM. Dekat sini pun ada sebelum news hari tu. Kalau tengok sini saya entry sikit lah, tapi saya hold, saya tak close. Lepas tu news, kena stop loss. Tengok high low, high low low. Okay, naik. Okay, lepas tu kemudian dia turun balik. Dia sampai 60 pips, 65 pips, and then dia spike. Yang ni mencari SL lah, stop. Dia mencari SL hunting lah, gold biasalah. Dia akan membuat diamond. So yang ni setup advance sikit lah. Kalau next time mungkin saya boleh share. Okay, so dia naik sampai sini ni. Okay, dekat supply zone atas, kemudian dia terjun. Okay, so harap video ni bermanfaat, di mana dekat time frame besar kita nampak QM level, dekat time frame besar kita nampak bearish engulfing, dan dekat time frame kecil kita akan nampak satu setup, iaitu setup QM level ataupun head and shoulders. Okay, so sekian, kita jumpa di video yang akan datang. Thank you.